Uwaga! Tu policja! Informuję Państwa, że blokowanie trasy przy marszu legalnego zarejestrowanego zgromadzenia publicznego stanowi naruszenie przepisów prawa. Wzywam Państwa do dobrowolnego zejścia z jezdni. W przypadku nieposporządkowania się poleceniom wydawanym przez policję zostaną użyte prawem przewidziane środki przymusu bezpośredniego. Wzywam posłów, senatorów oraz inne osoby posiadające immunitet. Naiwny! Chciałam tylko powiedzieć, że prawą rękę mi w zeszłym roku panowie złamaliście. Może zostawcie jej prawą rękę! Z prawej ręki proszę nie łamać tym razem. Panowie, odchodźmy. Z czym panowie jej blokują? Co się stało, proszę panu? Po prostu tu mówmy i tyle, co imię. Jest to pójda, rada zwykła, gdy ci wołają broń na ramię, że gdzieś im nakaz zmieściła, nie obrodziła to ladami, że coś im zbankać jeszcze, że gdzieś węszyli kasy pełne, lub upatrzyły tłuste szuje, cło jakieś grubsze na bawełnę. Rżnij karabinem w bruk ulicy, twoja jest krew, a ich jest nafta. I od stolicy do stolicy, zawołaj bronią swej krwawicy, bujać to my, panowie szlachta. Przepraszam. Przepraszam, proszę się zatrzymać. Na jakiej podstawie? Pan, czemu pan mnie atakował? Widział pana, wie? Czemu pan atakuje? Kogo nazywasz faszystą? Czemu mnie pan atakuje? Ej, no ludzie, no kurwa! Czemu mnie pan atakuje? Proszę mnie puścić, panie. Dzisiaj jest rocznica niepodległości, dzisiaj jest rocznica Wojska Polskiego. Jak śmiecie się tak zachowywać? Faszysta LGBT z tym wspólnego, proszę pana. To, co LGBT zrobiło w Hiszpanii, we Francji. To chyba pan się z kościołem katolickim pomyśli. Nie. Ja pomyliło, co ja kościół katolicki zrobił w Hiszpanii. Pan się douczy, proszę pana. Pan się chce pani powiedzieć, że ja tylko widziałem faszyzm w państwie Izrael. Trzech jakowców miał pan przebrać. I pan jest tutaj pod tymi Żydami, czyli ludzie, którzy chcieli zamordować pana, którzy chcieli zamordować pana ojca. To pan teraz stoi po ich stronie? Bo sam pan Bóg szepnął z nieba, że za ojczyznę pić się trzeba. Kiedy rozścierwi się rozkami brzask liter pierwszych stron dzienników, a z nadodzikich bab kwiatami obrzucać zacznie żołnierzyków. O przyjacielu nieuczony, mój bliźni z tej czy innej ziemi, wiedz, że na trwogę biją w dzwony króle z panami brzuchatymi. Wiedz, że to bójda, granda zwykła, gdy ci wołają broń na ramię, że im gdzieś nafta z ziemi sikła i obrodziła dolarami, że coś im w bankach nie sztymuje, że gdzieś zwyszyli kasy pełne, lub upatrzyły tłuste szuje, co jakieś grubsze na bawełnę. Rżnij karabinem w bruk ulicy, twoja jest...